Thi hai ndo mbo ḓi swika ndo swika zwavhuḓi badi u tou vhori thi ḓivhi na zwori ndi ḓo tou thoma vha ṱoḓela nga gai vhathu vha hone. Ha ni songo wara ini ndi uri havho vho gabara vha hone nda tou vha wana fhedzi. Hai ndi khou tou namba nda tou fhedza ngavho uri hezwi zwoṱhe zwe vha ita kha makhadzi wanga a vha ḓo zwi lifha, vha ḓo zwi lifha ni songo ḽa wari na luthihi. Hone vha khou ṱoḓa mini vhone afhanoni? Khutsimene a mphi nḓevhe nda amba zwo. Hai, ahuna tshine tshine nda khou ṱoḓa tshipfa tshine tsha khou bva kha vhone vhone. Mulandu. Hone vho tswa ṅwananga. Vho tevheleni futhi. Hezwo ndi zwa murahu ndo ḓa nga zwiṅwe hafha. Vho gabara. Maṱodzi avha muthu ri khou tou vha pandela hafhanoni. Vhone vha mpha nḓevhe ndi thome ndi ambe. Vho mapholisa vha ḓisa vhone. Wa a songo hwalaho zwa marama nazwo. Nṋe ahuna tshine tshine nda khou ṱoḓa tshipfa tshine tsha khou bva kha vho. Tou tsina founu vha nda ḓo ndi khou founela mapholisa ḓa vha doba hafha. Vho tou bva ngo shavha. Ni vha founela mini ngori nṋe ndo ḓa fhano ndo ḓa ngo livhuwa. U livhuwa? Ndo ḓa ngo livhuwa fhano. Mulandu u livhuwa mini? No ḓa na thuthisa mulandu ngei. Mulandu? Vhone zwine vha khou amba vha zwi fa zwa vha khou amba uri mini vhone? Maṱodzi avha muthu vha khou amba uri mini? A thi khou pfesesa. Nṋe a thusa mulandu ngani? Nda ḓo ndi khou ḓimangadza nga nḓila. Zwino uri a ni ḓivhi tshithu. Maṱodzi. Ndo zwi ḓivha. Zwori houḽa muthu houḽa ane a tshi ḓo amba na riṋe hafhanoni. Era nṋe ndi U ḓo ita zwiṅwe zwithu ene. Ngauri ndi nga ndo no thoma u ta dzipfiriri hafha Nṋe. muḓini. Maṱodzi. Nṋe thi ḓivhi tshithu. Maṱodzi. Nṋe a thi ḓivhi tshithu. Vha ḓa vha songo amba dzina ḽanga vhononi. Muṱupheni songo mpanga a thi ḓivhi tshithu. Kana we niwe naye. Gabara. Ndi ngani ndi thaidzo thi ḓo zwo ndo zwi itela mini na nṋe. Dziṅwe bariki dziḽa fhaḽa fhaḽa tonga ni nga wina fhaḽa ya sina na mini. U khou ita mini hafho? Ndi zwi ḓivha ngana. U khou ita mini? Ni a khuthuza khuthuzani nṋa be. U khou ita mini? Yes, yes. Ndi khou ṱoḓana na muthu no pfi Gabara. Afho u dzula gai? Gabara. Ee, vho Gabara. A vho Gabara thi khou vha ḓivha. Ni ri mini? Vho Gabara thi khou vha ḓivha. Zwi amba zwori ni nga vha fela tshani vha ḓivhi. Ni ri mini? Vho Gabara vha dzula gai? Ha ma ndi nga ṱuwa ri ya vha sumbedza vho Gabara. Ee, ndi khou ṱoḓa vho Gabara, ndi khou vha ṱoḓa nṱha na fhasi. Ndi kale ndi khou vha ṱoḓa vho muthu. Kha ri ṱone ni sumbedze. Zwavhuḓi vhuḓi a muthu vha khou vha ṱoḓela mini? Ish, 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 ish. Tshiṱori ndi tshilapfu ni nga si pfesese. Ni khou ntsumbedza vho Gabara kana ri khou itisa nini? Uri nga ṱuwa zwino? Ee. Mara before ri sathu ṱuwa ri nga thoma ra fhira nga hashu hafhaḽa tshi thoma ndi tshi vha vhudza zwiṅwe nyana. A huna thaidzo. Tenda ra fhedza ro swika kha muthu no pfi Gabara. A huna thaidzo. Ya a ri ṱuwe. Nyeletshedzo. Awe ma. Kha ḓe na kha ḓe ṅwananga. Ndo swika. Awe. Ya kha zwe ṅwananga. Ai, u ṱuwani mara? Ndo ṱo namela phangela. Ai, a huna na zwiṅwe ṅwananga. Ai. Okay. Mawe, a vha ḓo ndi to vha vhudza vho manyana zwiṅwe. Ndo vha pfa ḽiṅwe ḓuvha vha tshi khou amba na uyu Maṱodzi. Ee, ndi zwino ndi khou amba naye ndi zwone. Vha khou tou zwi amba zwi tshi bva mbiluni zwino zwi tou vhona. Ah, ṅwananga. Hai. Nṋe ndi khou tou vhona unga nṋe ndi nga ima na uḽa muthu. Ane vho ḓi ri vho ṱhamusi thi. Nṋe ndi ima na ene ṅwananga. Kha afhio wa zwino? Ṅwananga zwine nda nga tou mu vhudza zwone ndi zwo uri ene u tou ṱavhanya ṱavhanya gonya miri. Ee bo. Ee. Nṋe zwa tshikolo vha khou ri nṋe ndi ḓo ro zwi itisani. Ṅwananga zwa tshikolo ndi khou zwi pfa. Zwine ene nṋe nda khou tou mu vhudza zwone. A ṱavhanya gonya miri thi. Ah, lupfumo lwa ngei muḓini. Ene a ngo zwi sedza kana? Mawe mara na vhone ngowe. Ee. U tou ṱavhanya a tou ralo. Nṋe ndi nga si ime naye uḽa muthu. Na muthihi wa ndi tshi tou ima naye. Ndi ima naye ene ṅwananga. Ah. Zwino vhone vha khou ri ah ngo. Ndi khou mu vhudza zwezwo a huna zwiṅwe. Zwo musalelo ndi zwezwo ṅwananga. Ri vha khou amba ngoho ma. Hauḽa Maṱodzi na ene thi thi thu vhuya nda tou mu takalela na luthihi thi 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 thi. Maṱodzi thikhedzo yawe a i wana i tshi bva kha nṋe. Hai kha tou hangwa. Hauḽa muthu naye a si muthu. Kha tou hangwa. Ah, ndi khao. Kha dzhene kha nṋe ṅwana. Ndi khou takadza mbilu yanga. Ah, ndi khao mau. Family ro tonga tea u ṱangana hanefha ngori ndi yone place ine yo dzumbama i sharp. Okay, okay, a huna flop. So ḓa mbudza afha afha dzhirani tshigevhenga tshi no tou dina zwa straight ndi. Ndi muthu we a tshi dina ndi Maphophe mara hoyu muthu o swela dzhele mara muthu ane u khou dina badi ndi nndwa khulu. A khou ṱoḓa u mphisa ndi a dzhela na tshelede. Okay, okay. Zwino zwavhuḓi vhuḓi ri nga tou shumisana na ini uri ri thome u wisa hoyu nndwa khulu ndi tshi bva kha nndwa khulu ndi kone u ya kha vho Gabara. A huna muthu ane ra nga shumisana naye. So, muthu ane ra nga shumisana naye ndi uḽa ane o sala o farela Maphophe ndi ene muthu ane ra nga shumisana naye. Mara ni a muthemba uyu muthu ini? Ya, nṋe uḽa muthu ndi a muthemba. Ni a muthemba thi zwo vha zwo a huna flop. Ini ni khou tou ita uri ni nṱanganyise naye uyu muthu. Ya, ya ndi ḓo zwi ita izwo zwithu. Okay. Ya. Malume. Okabara. Nda. Na vha nga gai na? Nga ngeno side luno. Good. Mudulu. Oh, vha ḓo tshuwisa ma. Dai nga ngeno man. Eish, uri ndi khou vha ṱoḓa vho malume na. Dai nga hafha ndi vhone mudulu wanga man. Na iwe Yeah. upfi phepho na nemkala ndi tshi to ipfa ngo vhana. E vhone ndi kale vho dzula hafhanoni man. Eish, tshe nda tshimbila ndi khou sedze mabutsu a khurudzha hone u bva murahu hangei. U nyago mbutsa nda sia vhuṱalo ubva ngei. Vho sia vhuṱalo ape vhone vho bva ngo mona nga ngei vha dovha vha mona vha ḓa nga ngeno. Eish, ana phepho na phepho. Eish malume, eish mbilu yanga yo vha vha badi vha tshi khou pandeliwa ngei. Yerr. Mudulu u songo dovha wa amba zwo iteaho nge thi nyaga na zwi humbula ezwo zwithu ndo hangwa ngazwo man. Eish, mara malume vha songo vhilaela ndi ḓo vhona pulane vha nga dzule vha khou tetemela so. Vha nga dzule vha khou tetemela so ndi ḓo vhona pulane. Ndi ḓo vhona pulane. Eish, Ndi pfe ndo dzuisa ya. vhusiku vhalani. Ee, ye vhanna Ana vhashu. zwiṅwe ndi khou tou ḽa mapololo. Eish. Mahuyu ndi khou tshila ngao zwino ndo vha kholomo. Ei. Andi khakhathi malume a vha ri Ita pulane mudulu wanga ndi khou pfa phepho fhethu. a vha ri ha ndi ḓo vhona ngea. Havhaḽa ndi tshi swika ngei ndi ḓo swika nda dzhena ngei. A vha nga ḓo mbona ndi ḓo swika nda dzhia zwiṅwe zwithu ndi ḓo vhona ngea. Ita uri vha si u vhone ngo zwa Vha ḓo vha u vhona. vhona zwi ḓo dina u ḓo ḓa wa dzula na nṋe henefho. Kha vha ri vhone ndi ḓo vha vhona. Vha ḓo vha right u swika. Okay mudulu u ṱhogomele hafha ndi maḓakani. Ndi ḓo vha right. Eish. Ya afha ndi khou dzula u penga man. Vhomboneni ho muthu ane nda khou vhudza ngae u ya dina nga maanḓa Ndi serious zwo ḽa. Ndi serious ngo vha zwithu zwine zwithu zwine nda vhona vhuṱanzi Nga nazwo. mbilelo u sokou shuma na muthu muṅwe na muṅwe. Yeah. Zwine zwa swika gai. Tshifhinga tsha murahu hange vho ntsumana nga tshigido muthu ya dina blind u khou ḓo ḓovha nḓilani hafho. Khamusi u fara tshithu. Eh, ino ndi ine. Vha muṱani. Ya ndi u ḽane nda khou vha ṱalutshedza ngayo. Ndi muthu ono dina. Kana ni ni ita surprise ni ni organizera munyanya kana. Ah ndi ene nda khou vha ṱalutshedza. Ndi muthu ono uyu. Ya ndi ene. Vhombonini ndi na business proposal ine nda khou ḓo vha fha yone. Ndi zwo ndo ndi dzula muthu zwo ḽa. A vha sa mu pfesese nyana. Ah, zwo ḽa ni nguda zwo tamba. Vhombonini a U vha ita mini pfesese. nazwo? A vha thoma pfesese nyana. Ndi business ya mini? Nṋe ndo ḓa hafhanoni ndi na mishini wanga but then ndi khou ḓo ri nṋe na vhone ri thome ri thusane uri ri wise hoyu nndwa khulu. Ndi ene ndo sumba nga tshigidi uyu ndi na tetemela. A vha pfesese Vhombonini a vha pfesese. Khou vhona uri zwi sharp vha khou shumisana na muthu. Vhombonini kha vha pfe hafha arali nṋe na vhone ra shumisana roṱhe zwi amba zwori hoyu nndwa khulu hone ri ḓo ṱavhanya ra mu wisa u fhirisa vhone vha tshi khou shuma vha vhoṱhe. Ezwo hezwi na zwi ita insult. So Nga si vhidze ndo ndi collab ya muthu wa musidzana for wisa nndwa khulu. Ndo vhudza na speak ito uri if ndo nyaga u wisa nndwa khulu ne ndi nga mu wisa nga nṋe ndi one. Ndo ḓi na collaboration more especially na vhasidzana. Shume na vhasidzana. A vha pfesese. So hoyo nndwa khulu ane mkhwani wawe o vha a khou fha khaladzi ya mbanzhe dzimbanzhe. Zwo ndo ndi mukele na muthu wa. Vhombonini u Khaladzi ya nga nje. Ndi khou vha vhudza zwithu zwine ndi na vhuṱanzi nazwo. Ana si dza mbanje. Ndi khou hafha zwine nda khou amba ndi khou vha vhudza zwithu zwine Vhombonini pfhi ri ḓo shumisana roṱhe kana ri khou thusana. Kha bve hafha ne. Ri shumisana na vhasidzana. Hezwo zwi sanu nga muthu wa. If ni sina mafhungo ḓo farambisana ni funa ni tsho ro shumisana na vhasidzana. Ho tshi tonga muthu ya konisa na. A pfesesa ndi ḓo mu dzhenisa game ndi ḓo pfesesa. Shape a tshi tshena tshifhinga a tshi tshena tshifhinga hafha. Yeah, it's too much. Wa itse ke lebala le ho botsa. Ke latile serathanyana se sa maphophe. Ambani ngo ṱhama yanga. Se latile ka sethunya. Ni a zwifha. Mara nga nḓivha ṱhama yanga. Zwino a na wena muvhaisa musi. Ka mo vaisa. O no thuswa ke sele sa monna sa teng sele sa setlaela se. Mara ndi khwine ni songo vha vhaisa ṱhama yanga. Imagine ni tshi khou fela dzhele. I wish. Aowa. No ita zwone vhana vha O tlwaela vha tshi gampe ngwanyana tambula. ole. Ni a batlang mo? Vhana vha tshi ḓo sala vha tshi tambula. Nṋe ni ṱhama yanga. A vha noni mazwalwa ano ni khou humbula uri vha ḓo ṱuwa lini. Ndi khou amba ngori havha muthu bva tshe lufu lwa fhela a vha khou amba tshithu ngo ṱu ende havha muthu nṋe ndi sure vho dzulela tshelede dza maphophe. Tshelede dza munna waṋu vha khou tou ni ḽa dzoṱhe na sala ni sina tshithu ini. Why ni sa vha vhusi ngo ṱuwa kana to vha pandela? Mara e tla ba somehow mara tjho. A zwi nga vhi somehow muthu lufu lu tshi fhela u tea u ṱuwa u vha a tshi o dzulelani. Mara wa itse maabane ke mothotse a batla ho utswa death certificate sa maphophe. Ni khou zwi vhona u ḓo ri a ḽe dzi tshelede dza maphophe. Ine dzula hafha ni sala ni sina tshithu na vhana. Tshelede tsa bangaka. Ha, a ready. Ka se loke. Ke tlo dula le yena se ka wara. Ngo to vha pandela vha mazwale wavho. Thi vha thembi ni na luthihi. Hawa tsamaya. Nda so. Ah, Tommy. Ende mme wa vhudzisa mani. Ndi zwa ṅwana wa tanga. Ndi uri vho to mbudza mani. Vho to mbudzaho vha tshi to vhenga vho khaladzi avho vho ita mini? Khaladzi anga u khamba vho gabara. Khombo vho gabara malume. Vho gabara tshe vha vhenge na vhuthihi ṅwana murathu wanga. Zwiito zwavho ndi zwone zwine zwa vha uri zwi nga ri panga khakhathini. Mara vho gabara zwavhuḓi vhuḓi riṋe ri khou vha tendela vho gabara vha ri ṱutshela vha ya ngei ḓakani. Vho gabara khaladzi avho. Vho gabara ndi hune vha bilonga hone haningei ḓakani. A si muthu ane a vha uri u tea u dzula na vhathu. Khamusi vho fanela u dzula na zwipuka haningei. Vhone vha to tenda khaladzi avho. Ri khou amba nga khaladzi avho. A ri khou amba nga muthu ane a vha uri o to ḓa ndi khaladzi avho. Ndi khaladzi anga mara ndi tshigevhenga. A vha ṱoḓei fhano vho gabara. A ri khou hana vho gabara vha nga vha tshigevhenga na mini na vhukhakhi vhunzhi vho no vhu ita. Mara vho gabara vho no vha right. Vho gabara vho laṱa zwoṱhe. Vha khou zwi vhona vho vhuya hafhanoni vha right. Na nga thungo na mulenzhe vhone vha khou vha tendela vho gabara vha khou dzula ngei na zwipuka futhi. A nga bvelela mutsotsi vha nga ḓo kona no shavha. Ene ṅwana wa murathu wanga u khou nanga tshigevhenga u fhirisa u nanga matshilo a vhoriṋe. A tshi sokou vha vho tshigevhenga-vho. Ndi Ndi khaladzi tshigevhenga. avho. Ra vha vhuisa hafhanoni ri ḓo fhedzisela ri khou vhuiselwa hafhanoni nḓuni. Malume wa vha funi khonani dzavho ndi zwigevhenga nga maanḓa. So zwi amba uri ngori vho gabara vho khakha vha khou laṱiwa. Zwi amba uri na nṋe nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha nga pfhi ndo khakha nyana na nṋe vhone vha ḓo mpandela. Na luthihi ṅwana wa murathu wanga ndi nga si mu pandele. Tshine tsha vha hone arali a khou ita zwithu nga nḓila a huna hune a ḓo ya hone. Mara fhedzi arali a isela malume wawe u ḓo fhelela haningei hune malume wawe vha hone. Nṋe tshine nda tshi funa nga nṋe ndi anḓana na ngoho. Arali a khakha u tea u ya haningei hune vho khakhaho vha dzula hone. Ene fhano ndi u dzula nga ngomu. Mulweli. Yes, CD. Kopa o tle kang? A wa bona Mboneni? Hao, wa thi thu mbona na musi ḽoṱhe. Ke nyaka Mboneni wa itse mo go na le di-documents tse dingwe tsa magopa ke di understand. Ndi dzi documents dza So, mini? I'm sure wa di bona tse ene go batla pin kang. Thi thu mbona na musi ḽoṱhe maybe u ḓo vhuya zwezwino si kale. Tshwanetse gore ke mo kry-e. No, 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 no. Mang, o, ke di Hello? Speaking? Yeah? Ke a tla, ke a tla. Kopa o founele mapodisa, ke a tla. No, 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 ke a tla. I'll be there in 5 minutes. Ke a tla, ke a tla. Botse tšhomi tshwanetse gore ke tsamaye. Ho iteani zwino? Ba thubile ko shopong ya Maphope. Ha, ambani ngoho. Ee. Ṱavhanyani u sa athu itea zwiṅwe ṱhama yanga. Ha Mboneni a fihla mo o mmotse gore ke ko shopong a nlatele. Ndi ḓo mmbudza. Matozi. O mbidza? Ee, ndo mu vhidza. Okay, nda ndi khou tsheka ṅwana ṱoḓa upfi mini? Ane madzina avha ṅwana wa vho tshila. Mami. Vho vha wana hafhanoni vha tshi khou amba na ṅwana wavho. Vha tshi khou ri mini? Vha vha khou amba uri hoyu ṅwana wavho kha ite ṅwana. Ha? Uri u kone u isiwa ene ngeno vha maifa. Wa ndi khou tevhedzwa nga mini? A thi ndi mu vhudze ne. A si kale kale ndi khou mu vhudza ri ndi khou mu ita siḓela thi. A thi ri mara nṋe vhaḽa muthu nṋe nda sa ḓivhi zwo vha tou tshilani. Zwino ndo no vhona true colours dza. A si muthu wa vhukuma zwa. Thi ndo mu vhudza ne. Ndo mu vhudza uri havhaḽa muthu vha khou itela zwo for benefits dzavho fhedzi. A nambe vha ṱuwisa vha tshe vho dzulela mini? A ndi nga si kone u vha ṱuwisa ngori ndi muḓi wa munna wavho na uyo. Ndi pfa vho mbora zwa vhukuma. Kha tshimbila yo ita nthu. Ene a namba yo founa ngei ri khou bva ri ḓisa ṅwana mashango. He? Matozi, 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 a khou zwifha. Sari kha tshimbila. Matozi, zwino, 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 Matozi, Matozi, ndi kha, Matozi. Ndi ḓo vha nyeledza ndi vha sa. Dzhia khonani yanga Muthuphei. Ndi Tsumbedzo o ṅwalaho hafha. Nda khou ri ndi ni vhudze uri ro shavha Dzwerani. Ndi khou shavha Maphophe ngauri u khou ṱoḓa u mmbulaya. U ri nda khou funana na musadzi wawe Maṱodzi so. Maṱodzi guess what? Vha ri ya ḽo lala zwino vha ri tshiṅwe tshiṅwe na tshiṅwe no tsho serious Maṱodzi a tshi khou ntakadzela Khou namba ra paka zwiambaro zwa ṅwana. Serious Maṱodzi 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 a nga si sorry. Boss, vhone vha vhona muhumbulo wa uri shumisana na vhasidzana Khuba. Shumisana na vhasidzana. Nṋe ndi vhona muhumbulo wavhuḓi ngori ra shumisa vhone musidzana Khuba ndi hone ri tshi ḓo kona u isa nndwa khulu ngori nndwa khulu ndi ino dzhia tshelede yashu. Pfanelo. U vhona mutukana nndwa khulu. Ngori zwino the dog wa tsheo u pfha ngo in charge. Na nṋe ndi mudze uri nṋe ndi pfhi Mboneni. Ndi tou vha underrated. If ndo nyaga u isa nndwa khulu ndi nga mu wisa nga nṋe muṋe ndi ndoṱhe. Boss a thi khou hana. Tshavho ndi uri vhone a vha nyagi u thetshelesa muṅwe vha tshi amba. Kha vha thetshelese ri thome ri pfane. Hoyu musidzana o ri u ḓa hafhanoni a thoma u shandukisa zwithu. Nṋe ndi vhona unga ra shuma nae na riṋe ri ḓo pfha ro leludzea na zwithu. A thi shumi na musidzana, a thi mu ḓivhi na mu ḓivhi musidzana. A thi mu ḓivhi na zwa uri u bva gai, u capable u swika gai for hetshi tshipani. Vhone kha vha thembe nṋe ngori nṋe ndi vhona unga ra shumisana na houḽa musidzana ri nga kona u isa nndwa khulu ngori nndwa khulu u khou rengisela khaladzi ya vhumbanzhe. Tsha vhuvhili na shopho ine ungavha heḽi ḽa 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 ḓedogo ungavha wo ima hone kwashaho mabari vha ri khou pfa tshi Relaxani. Nṋe muṋe ndi na pulane yanga nṋe muṋe uri ndi ḓo mu wisa hani nndwa khulu. Okay hezwi mara hezwi zwino vhone vha khou ri eḽi fhungo ḽo musidzana khou itisa kha ri shumelane ndi khou tou zwi humbela hezwi. Shuma nae. Kha vha kha vha ḽi humbule heḽi fhungo ndi khou tou kha vha ḽi sedze futhi vha ḽi sedze uri nṋe ndi khou vhona ḽi ḽi fhungo ḽa vhuḓi badi. Maza, u khou ṱoḓa itshi? Ndi tshi fara nga hafha zwi litshedza nga hafha ya ndi tshi fhaṱa nga hafha vha khou tsutsa nga hafha ya o ndi a ḓivhudza u shuma ndi ḓo pfa ndi khou bva hafha ya ndi tshi fara nga hafha zwi litshedza nga hafha ya and I know nga ndoṱhe tsinga koni ndi tshi shuma vhanga vha zwi vhoni ndi ya lila tshi sedza tshivhoni tshi bvela nnḓa nda rwiwa nga ṱhoris kombalela ovhu vhutshilo kongundela mbela vhone vha mpfare nga tshanḓa a thina nungo kha vha mphe maanḓa vha ntsireledze kha vhonyima phanḓa uri ndi khou baleliwa ḽiga ḽithihi mavhili murahu ndi khou baleliwa ndi tshi ya phanḓa vha nyisa murahu ndi khou kuneliwa ndi tshi fara nga hafha zwi litshedza nga hafha ya ndi tshi fhaṱa nga hafha vha khou tsutsa nga hafha ya o ndi a ḓivhudza u shuma ndi ḓo pfa ndi khou bva hafha ya ndi tshi fara nga hafha zwi litshedza nga hafha ya a huna na zwithihi muthihi zwo no luga mara kerekeni thabelo ndi yone muga tshikolo ndo zama ndi kale ndi tshi khou dzhena ndi kale ndi khou feila ndo fhiriwa na nga vhana thangana dzanga vhunzhi havho vha khou shuma musi vha tshi mbona vhunzhi havho vha vho huma ndi tshi zama u fara tshiṅwe hu khou ṱuwa tshiṅwe hayani mubebi era themba ndi muthihi ndi mma vhe vhoṱhe vha re kanzhe vha vhakhihi mara zwino mma vho fhelelwa nga mushumo a huna no zwi dzhena vhoṱhe vho vala milomo murena kha vha mbudze uri nṋe ndo tshinya mini kani ndo ita mini zwine a zwi farelei u vha vhudza ngoho papa ndi khou balelwa.